Quand je m'abandonne comme le sable sur son lit d'or, je découvre les mots arc-en-ciel qui se courbent au-delà de l'aurore, dans des pays où les frontières ont rarement un goût de miel. Changer, transformer cet état de fait malheureux, voilà ma liberté, pour me rapprocher de l'autre dans son miroir audacieux. 1, 2, 3. Quand je m'abandonne comme le sable sur son lit d'or, je somnole, rêve et fouille dans mon espace intérieur pour y découvrir le passage du dedans au dehors, au nom d'une vie qui jamais ne rouille. 3, 2, 1. 0. Ma chère amie, ce soir je prends la peine de t'écrire. Comme tu dois le savoir, je déteste cette frontière à mourir. Nul ne naît en terre étrangère. Ne me blâme pas sur ma lettre, car cette frontière qui nous sépare me caresse et me casse la tête. Tu sais, cette frontière me caresse. Elle m'enlève toutes tes caresses. Elle me transmet de la tristesse. Mais sache qu'être loin de toi, c'est comme un pays en sécheresse. Comme je te disais, j'aime écouter ce qui coule. Le rouge franc est si rare dans le vrai midi. Je m'abandonne, j'écris. Je lis aussi les autres, la preuve. Dans ce corps étranger, je trouve de l'italique. On accède au pont de fer très noir par 2 escaliers qui se rejoignent. Je me suis penchée aujourd'hui sur un livre que je pensais connaître. Son titre, son nom, visage familier, maintes fois feuilleté, autrefois. Petit retour en mémoire, sentier battu, et pourtant, je m'arrête toujours sur la même page, la même phrase. On accède au pont de fer par 2 escaliers qui se rejoignent. Tu veux, mais moi aussi, je veux décrasser les frontières pour ne plus entendre ou lire un mot tel que hospitalité agressive. Qui nous éloigne. Je te parlais de ma dernière lettre, de se décoller, de se séparer de sa mère. Là, c'est Denise Darsac, qui débarque à Oran, où se sont établis ses 2 oncles. Elle fuit Bordeaux, l'image de sa mère, les préjugés de son milieu, décidée à se débarrasser de l'enfant qu'elle porte et qui est le fruit d'un épisode absurde. Parfois, le train était un peu en avance. Nous courions alors dans les marches pour atteindre le seuil en planche qui tremblait alors, prêt à s'envoler. Des cris de joie, de peur, d'enfance. Après la pluie, il restait toujours des flaques d'eau sur les planches que nous sautions à perdre haleine. Quand, en apesanteur, le regard se perdait dans l'eau, on voyait tout un morceau de ciel qui semblait encore plus vaste. Tu m'as séparé de ma famille, tu m'as arraché à ma tribu, tu as détruit ma cabane, tu as brûlé mon jardin, tu as pollué mon puits. Pas pour d'autres raisons que de te venger. Tu ne sembles rien regretter. Au contraire, tu continues. Je te laisse à ta cruauté. Je préfère m'exiler, chercher d'autres libertés, Un morceau de ciel. connaître d'autres âmes et autres objets, mais enfin poser et raconter ce qui m'était arrivé, pour ensuite l'archiver et recommencer à rêver de l'autre côté. Ces nouveaux contacts qui nous apportent des échanges chaleureux, c'est comme une frontière où l'on rencontre des personnes différentes. Est ton pays celui qui t'ouvre les portes sans fouiner dans la besace de tes songes? Nul ne naît en terre étrangère. L'espace appartient à l'homme dont le sort est d'errer. L'humeur de l'être humain au gré des lendemains. Les personnes qui croisent notre existence nous apportent une expérience différente et souvent enrichissante. On a parfois besoin de recul pour opposer nos tourments. Quelle que soit la fin de notre histoire, qu'elle soit féerique ou dramatique, l'important c'est d'avoir un vécu. Tu seras ma lettre. Ta lettre? Je serai une pensée. Du bonheur peut-être. Le bonheur. Tourment conversé. Que puis-je t'avouer? Que je n'ai pesé le poids d'une valise. Que contiendra-t-elle? Mes aveux, 1000 secrets. 1000 secrets. Au fil de mes journées,
barbelé en mon désert, souffle du vent, râle du temps, horizon vide, nu et dépourvu. Le silence me pend. Même à fuir, même à s'évader, il y a des cages qui se dessinent. Même à tout détruire, tout brûler, j'ai dans mes bagages mes racines. Je laisse des lambeaux de moi en chemin et récolte de quoi me reconnaître. Je ne pars pas pour aller plus loin, je pars pour être. Je pars pour être. Je pars pour être. Je pars pour être. Je ne pars pas pour aller plus loin, je pars pour être. J'aime venir, j'aime ce groupe. Je le trouve riche. Miam, miam. Je me régale à écouter, à regarder, à être avec. Tendance à la boulimie, disait ma maîtresse. Comment voulez-vous que je parle de frontières alors que je ne sais que dévorer, je ne puis m'arrêter. Apprendre, comprendre et surprendre. Ma lettre, t'avouer, peut-être, oser. Secret tamisé, mirages étouffés, rencontres désertées, fil du temps, mort-né. Je m'inspire comme je respire. Je m'inspire de eux, car leurs mots, leurs textes sont juste talentueux. Oui, de eux je m'inspire. J'écoute, j'apprends, je m'exprime à mon tour. Comme les jeunes qui s'expriment en bas de ma tour. Je relis, je m'organise, je dédie, comme Charles Aznavour. Quand la marée se retire, les mots titubent sur la frontière. Et mes pieds mettent le cap sans le dire sur ma singularité, mon espace tiers. J'ai pas choisi cette frontière, ce partage aléatoire et conquérant qui sépare l'inséparable aujourd'hui d'hier et installe une révolte au-dedans. Elle était une fois la vie, elle était une fois la mort, elle était une fois la tristesse, elle était une fois le bonheur, elle était une fois la santé, elle était une fois la douleur, elle était une fois la gaieté, elle était une fois le malheur. C'était casser la croûte, faire peau neuve, amonceler la termitière, enfourcher les talons, voir jaillir les teintes du tanin, goûteux, amer même. Trouer le normand, traverser les vitres, se retrouver, boire, descendre, attendre l'ouvrage écrit, celui de ma suite, celle du corps étranger. Dans le miroir de l'eau, deux enfants sans frontières, deux enfants éphémères, sautent d'un bond les années qui les séparent, tremblement d'un train qui part. Ce bonheur de complicité est comme un éveil à la vie, comme un oiseau dans les airs qui clame sa liberté. J'ai traversé un passage où toute frontière n'existe plus. Nul ne naît en terre étrangère. L'espace appartient à l'homme de toute couleur. Piocher des mots, les mélanger, un peu, beaucoup et même trop. Chercher les frontières, les dépasser, un peu, beaucoup, chacun à sa façon.